لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan, bakal-bakal tamu Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi yang mulia ini kita bertemu lagi di dalam satu diskusi ilmiah tentang umrah, yang mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian ilmu ini kita dapat sedikit sebanyak ilmu yang bermanfaat untuk menguatkan lagi diri kita, iltizam kita, azam kita untuk menjadi tamu Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya muliakan, kalaulah kita bertanya kepada ramai orang, apakah sebab mereka tak pergi umrah atau haji, maka berbagai-bagai sebab diberikan. Ada yang mengatakan mereka tak cukup duit, ada yang mengatakan anak-anak yang masih kecil, ada yang mengatakan sibuk dengan kerja, ada yang mengatakan masih muda lagi, nanti dah tua nanti barulah pergi, ada pula yang mengatakan belum sampai seru, dan ada juga yang memberi pandangan kita nak pergi haji, haji itu wajib, umrah itu sunat saja. Adakah ini sebab-sebab yang munasabah untuk tidak menyampaikan hajat dan kaki kita ke tanah haram Mekah dan Madinah? Kita akan ulas sedikit sebanyak tentang sebab yang diberi itu tadi. Mungkin ada banyak lagi sebab, tetapi kita ulaskan beberapa sebab ini saja. Ada yang mengatakan tidak cukup duit. Adakah kerana tak cukup duit itu kita telah berusaha untuk menabung, membuat sedikit simpanan bulan demi bulan untuk menyampaikan diri kita ke tanah haram Mekah dan Madinah? Kalau kita kaji secara realiti kehidupan, kadang-kadang mereka yang kata tak cukup duit ini berkereta baru, mereka punya rumah, mereka ada berbagai-bagai kemudahan kemewahan. Jikalau kerana tak cukup duit itu menjadi satu alasan atau sebab mereka tak dapat pergi umrah, sebenarnya bagi saya, bagi kita, itu bukanlah sebab, itu hanyalah alasan saja. Kerana kita boleh hidup dalam keadaan mewah, kita boleh hidup dalam keadaan kita berada, tetapi hati kita tidak sampai untuk menjejakkan, membawa kaki kita ke tanah haram Mekah dan Madinah untuk mengerjakan haji ataupun untuk mengerjakan umrah. Ada juga yang mengatakan anak masih kecil. Tuan-tuan dan puan yang saya muliakan, kalau bagi mereka yang telah sampai ke tanah haram Mekah dan Madinah, kita akan biasa melihat anak-anak kecil bersama ibu bapa mereka menunaikan umrah. Mereka berpimpin tangan, ada yang mendukung dan sebagainya, ada yang tolak dengan kerusi baby dan sebagainya. Mereka boleh sampai ke tanah haram Mekah dan Madinah untuk mengerjakan haji dan umrah, tetapi alasan yang kita dengar anak masih kecil. Nanti bila anak besar pula, nanti akan ada alasan anak nak belajar lagi. Kemudian anak berkahwin, alasan akan timbul lagi, nak kena jaga cucu sebab anak-anak bekerja. Semuanya ini adalah alasan semata-mata, bukan sebab kita tidak pergi menunaikan haji dan umrah. Ada juga yang mengatakan sibuk kerja. Maklumlah, cari rezeki daripada pagi sampai ke petang, sambung lagi malam. Ada yang kerana jawatan yang dah tinggi, pangkat yang dah besar, sibuk dengan kerja. Adakah kita merasakan itu sebab kita tak menjejakkan kaki ke tanah haram Mekah dan Madinah? Itu bukan sebab, itu alasan saja. Kerana tanah haram Mekah dan Madinah dikunjungi oleh lapisan daripada VVIP sehinggalah kepada rakyat jelata yang marhain dan sebagainya.
Tahan Mekah dan Madinah sentiasa membuka pintunya kepada orang kaya, orang miskin dan sebagainya. Asalkan kita ini berniat, berazam untuk menjadi tamu Allah, maka Allah akan mudahkan kita untuk jejakkan kaki kita menunaikan haji dan umrah. Jadi ini bukan sebab pangkat, jawatan, sibuk dengan kerja, bukan sebab. Itu alasan kita saja kenapa kita tak pergi menunaikan haji dan umrah. Ada yang mengatakan masih muda lagi, dah tua sikit, berumur sikit, baru nak pergi haji dan umrah. Tuan-tuan yang saya muliakan, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti menemui mati. Orang muda mati, orang tua mati. Orang muda bukan jaminan hidup boleh sampai ke tua. Orang muda, orang sehat, orang yang berada, orang yang hebat-hebat, belum tentu lagi penghujung mereka itu sampai ke tua. Oleh itu, walaupun dalam usia yang masih muda, usahalah untuk menjejakkan kaki ke tanah haram Mekah dan Madinah. Kita lihat ramai orang muda daripada negara-negara lain pergi menunaikan haji dan umrah. Mereka pergi kerana tertautnya hati mereka, terpautnya hati mereka untuk menjadi tetamu Allah. Fikirkanlah, di usia muda inilah kita kuat untuk menempuhi manasik haji dan umrah, kuat untuk tawaf, kuat untuk sa'i dan mengerjakan ibadah-ibadah yang lain. Berusahalah, jangan jadikan sebab tak pergi umrah itu, sebab tak pergi haji itu kerana usia yang masih muda. Ingatlah, penghujung nyawa kita mungkin belum sampai ke hari tua. Ada juga yang mengatakan belum sampai seru. Tuan-tuan, seruan Rasulullah SAW telah pun didengarkan, dikumandangkan, telah dilagangkan di seluruh dunia ini sejak 1400 tahun yang lalu. Apakah kita masih belum sampai seru lagi? Apakah kita belum mendapat lagi panggilan haji dan umrah? Sedangkan seruan itu 1400 tahun yang lalu. Kita jangan jadikan ini sebagai sebab tak boleh pergi umrah dan haji. Ia hanyalah alasan kita saja. Jadi nyatalah pada kita tuan-tuan dan perempuan, jangan menjadikan sebab dan alasan itu, ya, apa yang kita sebutkan tadi, kenapa tak pergi umrah, kita hanya beralasan semata-mata, bukan sebab yang utama. Oleh itu berusahalah sebaik mungkin agar kita menjadi tetamu Allah. Kita bimbang, kita takut Allah tak jentik pintu hati kita, Allah tak mau terima kita. Sebab itu kita lalai, kita lara dalam kehidupan kita, sehinggalah kita tidak menjejakkan kaki. Sedangkan kita berkemampuan, kita berkeupayaan untuk sampai ke tanah haram Mekah dan Madinah. Berusahalah untuk menjadi tetamu Allah. Berusahalah untuk menjadi tetamu kepada Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Kunjungi dan jarailah baginda. Sedangkan dalam Al-Quran dan hadis banyak memberi kelebihan kita. Kelebihan mengerjakan haji dan umrah, kelebihan kita solat, kelebihan kita berkebajikan di tanah haram, 100,000 ganjarannya. Kita solat di Masjid Nabawi, 1000 ganjaran. Allahu Akbar. Bagaimanakah kita nak berterima kasih pada Allah? Maka berterima kasihlah pada Allah dengan nikmat yang diberi itu, dengan kesihatan yang baik. Pergilah haji dan umrah jika kita berkemampuan. InsyaAllah kita temu lagi pada diskusi umrah yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.